ya. Ini dia mainannya teman-teman. Mainan alat berat. Isinya ada apa aja ya teman-teman? Ada bulldozer. Nah, kita liatin dulu ya bulldozernya. Dekatkan seperti ini. Dan ada wheel loader. Terus molen. Dan setelah ada excavator. Dan ada klip. Kita lihat dua-duanya ya sekarang. Lihat ada excavator dan ada dump truck. Dan ada wheel loader dan truk molen. Dan satu lagi ada serklip dan bulldozer. Nah, aku taruh dulu ya ini ya. Nah, teman-teman, ini ada macet. Nah, teman-teman, kita tadi pulang ya. Nah, ada wheel loader dan ada dump truck. Dan ada truk molen. Dan ada excavator. Nah, ada serklip. Dan ada bulldozer.